Shonan, danki pa ta sintonisando nos. Nos ta live atrobe for di Radio Punda. Nos, manera nos a palabrá, tur atardi entre tres or i kuator nos tin antesala di plenchi. Anto den antesala di plenchi partidonan politico, politiconan tur por bini i splica pueblo dikon pueblo tin ku vota pa nan. Nos a pone antesala di plenchi nan i bisa kos manera ta mesora paso e parlamentarionan i e politiconan ku ta forma e bloke di nuebe no ta bini den plenchi pa motibu di Menki Royer. Esei ta nan esei ta nan eskoho. Anto plenchi ta pa tur hende, pero ya, nan a disidí ku nan no ta bini pasobra Menki ta den programa. Ami ke pa tur hende bin, dus mas di e programa di tres or pa kuater or liber pa tur hende bini, Menki ta bin for e kuater or. Anto ya. E ta manera e ta, ami por yuda, e ta asina e ta. Mi no por stop menki di bini den programa paso aweró mi tin ku stop un otro hende mas, mi tin ku stop un otro hende mas, anto e ta funshoná asina. E ta manera e ta. Mi ta trata na baha menki su speed, e ta hasiendo su best pa e baha su speed, pero mi tin un spiel, anto mi ke pa boso nan wak e realidat di e pais aki. Mi ke pa boso nan wak nos parlamentario na manera nan ta. Ora nan ta brutu, bestia, homber, skòp, ora nan ta hasi koishòuru, boso nan tin ku wak na manera nan ta, so ami no ke tapa dede ku un solo. I no ke tapa solo ku un dede. Dus e ta manera e ta. Pero en todo kaso e programa Antesala di Plenchi ta di tres or pa kuater or pa tur e parlamentarionan i politikonan ku no kier bin den programa ku Menky Royer. Awor ki bosan no tin niun ekskusa mas pa no bin den e programa. Bin ku bosan hendenan, bosan ta sinta na mesa aki, nos ta papia un ora largu, hasi bosan kos, kore bosan kampaña, e no ta kosta bosan nada. Kon bini den antesala di Plenchi Parlamento? A bisa mi shut, mi ta shut tambe. Awetari nos tin nos tin Gwendel Mercelina, mi a invita el pa e bini den nos antesala di Plenchi Parlamento. Pero prome ku nos kuminsá kuné mi tin Ivan Samuco tambe, Ivan Conradas. Pa e programa djawe-nochi. Pasobra pa hendenan ku no sa, bo tin un programa seka nos tur anochi ocho or. Exactamente. Palabra ta na bo. Bon, primeramente mi disculpa pasobra e programa a para un ratu debí na situacion personal. Mi mester a hiba un familiar Colombia ku basta urgencia. Anto ora mi a bin bek tabata tin ya e vakantie ta planea. Anto Esei a nifiká ku mi a bai sin komuniká ku Bon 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 Un fanátiko ta pasa aki kombersá ku nos ya ta snita ora bo ta riba Ora bo ta na asina bo ta ora bo ta den ora bo ta na Radio Punda. Exactamente, Radio Punda mane mi for bisa. Sí, anto esei a nifiká ku mi a bai pues sin pone na altura nos oyentenan di ku nos programa mester a wanta momentáneamente, pero awenochi ocho or nos lo ta bèk den programa den kual nos lo bai kombersá ku dos eks atleta. Spesífikamente nos lo kombersá awe riba den e área di e deportenan di kontakto i e dos personanan ku lo ta awenochi ta Renato Asset i Brian Freitas. Nos lo bai na hiba un kombersashon i awenochi nos lo ta ubiká na Sentro Deportivo Kòrsou. Alabes mi ta kere ku ku hopi probabilidat nos lo kombersá ku un personahe tambe ku lo tin di haber ku e instalashonnan di di SDK. Einan nan trabou ta tumando lugá pa asina Kòrsou despues hopi tempu bai organisá weganan Carifta dje sinku, dje seis, dje shete di aprel aki. Kòrsou lo ta den lus mundial ora e evento ei tuma lugá aki na Kòrsou. No, no, mi mira un par di hende sali for di parlamento y mi di laga mi tira un bista. Ta keda No, laga boso wak parlamento un beki. Si, si, si. Pues awenochi mi ta kere nos lo bay combersa cu dos persona cu sa di ki nan ta papia. Pa motibu cu hopi bia bo ta haña personanan ta argumenta riba den, mi ta awor ki mi ta papiando specificamente den e area di deporte. Anto spesífikamente e área di deporte hopi bia tin masha hopi persona ku ta vosiferá kosnan ku no ta no ta no ku nan no ta na al kaso pero simplemente nan no ta kuadra ku e realidat. Anto mi ta kere ku e dos personanan aki nos lo por bai hiba un kombersashon awe nochi na nivel debí ku primeramente Renato Haseth, fisioterapeut hoben, osea komo hoben el a praktiká e deporte di kickboxing, na algun okashon el a boks tambe i nos lo kombersá ku Brian Freitas, un edukador i un persona ku ta dominá e arte di Tai Chi. I lógikamente nos persona ku ya práktikamente tur hende sa ku nos a hiba, nos tin un historial den e deporte di bokseo profeshonal, pues nos lo bai papia riba henter e ámbito di deportenan di kontakto. Mi ta kere ku e parti aki mi ta kere ta sufisientemente. Pa propagandá e programa djawe nochi ocho or. Eksaktamente, ya nos a mira vários persona ta yegando serka di señor Valpoort, di kual mañan anochi, mañan atardi sinku or, ku lo ta na kabes di e manifestashon ku lo tin na Wishi i Wishi Marchena. Ok, kambia kuné anto e ta e ta bin Sí, pues te aki awe no awe nochi ocho or nos lo ta bek. Den. Kon ku bo biri? Ok, masha bo. Señor Valvoorde. E stoel ta kenta. Stoel ta kenta. Se no ta ta intencion. Ami si. No di perde. No di perde, no. Mi no tin nada di gana tampoco. Mi ta kibra gewoon ku e reglanan ku mi traha. Pasobra mi traha e regla ei. Mi ta kibra kuné gewoon. Imagina bo mi tuma tur e reglanan ku nan a traha pa mi awor. Ki dia mi ta laga mi reglanan mi funshoná? Pero cuando bo e reglanan ta spiritual no ta. Sí, mi sa, pero ya, mi ntien, mi bo puntra hende kel a traha e regla ei. No, pero mi sa di dje si. Prome ku bo kuminsá papia no por ta baina den machena ku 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 wichi. Viene ta bisa ku Dios a nan paga bo pa hacié. Ta bon, sí, nan a paga mi tambe, sí, nan a paga nos tur. No, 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 nan a paga nos tur. Kuminsá bisa ku nan a paga nos tur, ya e diskushon ta kaba. Nan a paga mi, maña tur kos, maña mi tin outo, kas, tur kos mi tin, nan a paga mi. Yen plaka mi tin, shona mi tuma. Wak mi ora mi ta na bòrchi ta wak bus tambe pa bo sta na mi lef. Hasta wenchi mi por dal ku ia bere ku brimbena che. Bin stoel, bin sinta, bin sinta. Meneer Valvoort, bon tardi, danki pa duntu ku nos. Danki. Bon bini den antesala di Plenchi. Ok. Antesala di Plenchi ta tur atardi di tres or pa kuater or. Nos por sinta trankil, kombersá tur sort di topiko. Anto kuater or Plenchi mes ta kuminsá. Plenchi ta e, ta e, ta e, Plenchi ta e pain in the butt. Ok. Tur atardi. Ok. Mañan boso tin un manifestashon. Konta nos. Bon, nos manifestashon ta lo siguiente. Mira ku despues di djabièrnè último ku e gobièrnu wòrdu instalá, ku a wòrdu proklamá ku ta bin un posponementu di elekshon, diferente hende a serká mi durante dia di djasabra. Anto mi mes ta tin mi propio opinion riba henter e desaroyonan ku ta tumando lugá último. A disidí ku nos ta bai konvoká un manifestashon pasivo pa asina duna pueblo e oportunidat pa bin ekspresá nan sintimentu, nan opinion pa nos por sostené e elekshon. Esei a pone ku nos a organisá aki. Esaki ta un posishon ku personalmente Komishon di Akshon Huisio Marchena a tuma. No ta na nòmber di ningun habitante nos ta papia, nos a organisá nada, na solamente na nòmber di e komishon ku ta keda responsabel pa organisá e manifestashon. P'esei ta henter asuntu aki. Den nos komunikado nos a splika tambe ku nos ta respetá opinion di tur persona, tur grupo i nos ta spera ku nan ta respetá esun di nos tambe. Bo mes sa ku ora un kos asina ki sali e ta bai tòchi diferente hende, esun ku ta ku ta den banda opuesto ta bin ku tur tipo di insinuashon, tur tipo di komentario, tur tipo di kos, pero nos a bisa i nos ta bolbe ripití ku ta bon kla. Nos ta spanta i nos tin miedu di ningun intimidacion, nos tin miedu di ningun hende i nos miedu di nada. Loke nos a organisa ta algu Realmente ku nos a saka personalmente for di desaroyo ku nos a sigui, anto no hende por tira nos di nada, pasobra nos no ta marioneta, mi ta ripití, di no hende ni ningun partido polítiko. Nos ta nos mes, anto nos ta basta fuerte, stabil i sólido pa tin nos propio opinion. Ta esaki ta bai sosodé mañana disk'é den un forma pasivo. Nos a invitá tur gremio, tur grupo ku tin gana di bini, basta nan ta kumpli ku òrdu di desensia i reglanan i kondishonnan ku nos tin komo organisador. Nos a reuní ku polis awe meinta, kual ta sostené idea, nos tin e pèrmit i nan lo tei pa mantené òrdu si dado kaso tin hende ku ta bini ku idea pa bin brua kos, bin hasi bochincha. Nos mes nos propio hendenan e bou tambe ku ta vigilá e multitut. So nos a bisa den nos den nos komunikado no ta un kompetensia esaki ta, e no ta midiment di forsa i nos a wak kuantu hende ta bin. Solamente nos ke ekspresá un sentimentu di otro banda ku hende si ta kere den elekshon. P'esei nos ta bin hasi anto nos ke pa duna nos e espasio ei tambe pa nos hasi esei kaminda hendenan ku Tur ora awor ki ta yama mi bisa nos, Danki Dios ta sali un grupo ku ta para i lo sostene e elekshon. Na unda e ta tuma lugar? E ta tuma lugar pleno den kurason di Marchena ku ta dilanti Marchena Hardware. Nos ta kuminsá atardi sinkor riba asera i nos tin un palabrashon ku polis. Mientras tantu e krese bira mas grandi, nos ta sera kaya ya tin mas tantu espasio Tin den permit kaya. pa sera kaya? Si, polisnan no t'ei, nos ta pone tur kos kla pa ora nan duna nos e señal pa sera kaya, nos ta hasi esaki. Riba e plenchi, ya pasá tabatin un, Bai banko. si, korekto, na Si. banko, un ta kana bai nunka minda, No, gewoon einan tur nan ta tin keda. diskurso. Tin diskurso di esunnan ku nos bisa ku nan hasi un petishon pa dirigí algun palabra, nos ta wak nan i nos ta bisa nan esaki ta e kondishon, no ta papia nada vulgar, nada feòrdu. Mantené na nos kondishonnan regla di disiplina i di desensia. Esunnan ku bin ku nan spandoek òf kalke bòrchi, nos a bisa nan bin kuné, mester tin tekstonan no no provokativo, no vulgar. Anto esei nos ta bai vigilá tambe, si dado kaso nos nota ku esaki ta einan, nos ta bisa nan warda esei. Te mende nos ke mantené solamente sumamente pasivo. Dikon? Pasobra otro bia si bo ke bolbe organisá algu asina, anto polis a konstatá ku bo no a keda di akuerdo ku e palabrashonnan, bo no ta haña permit pa otro lugá tampoko. P'esei nos ta bin hasi e ta sei ku e sosiedat den mañan ta tardi. Kuantu hende bo handa proba? Mi no por bisa kuantu hende pasobra nos mester duidelijk den nos komunikado nos ta proba, nos ta konta no midi forsa. Esun ku bin ta bon bini, anto ekspreshon ta pa saka e sentimentunan ku bo tin. Pa bisa bo ta sostené un elekshon. Esei ta importante. E kandidat pa nos no tin importante, mester bin un señal si shonnan tin un grupo ku ke pa tin elekshon. Punto. Ok. Mañana tardi kuantu or? Sinku ora tardi pa shete or. Dilanti di. Den Marchena, Kurason di Marchena, kaya prinsipal di Marchena dilanti di Marchena Tuer. Danki pa pasa ku nos un rato. Danki. Mañana nos ta ei. Nos ta transmitié live. Ok. Bon bini. Bene Marcelina. Sinti ki nan. Con cosa? Danki pa dame. Schrijf ja, ja, sí, sí, sí. Bon yere? Ok. Bon bini den antesala di Plenchi Parlamento. Danki, danki Yves. Contento cu mi por a forma parte awor aki. Si, pa ami no ta problema Yves. Esey ta prome cos. Ami ta goza cu bo a crea un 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 movimento asina aki. Anto esey ta e. E parti transparente di e trabou tambe, ku bo ta duna espasio pa tur ku ke hasi uso di dje. Anto esei ta e kos. Ami a haña invitashon, mi t'ei. Anto bo a primintí bo kaba masha dia, pero awe sera stroba nos mama sa. Pero e siman aki no ta pasa por nada. Anto mi ta kontento ku mi por kontribuí asina tambe pa e hendenan di plenchi mira ku Wendel drumi, Wendel t'ei. Kon bo ta eksperensiando lokual ta tumando lugá último dianan? Osea mi ta hañ'é e e ta un proseso importante ku nos tin den nos pais awor aki. Nos ta un nos tin demokrasia sumamente hoben, 78 aña. Nos tin apenas shete aña ta bai hasi ku nos ta un pais outónomo den Reino ke nos tin ku komprondé ku e velosidat ku nos a bin ta bai ta trese ku nos ta haña nos ku turbulensia, pero nos tin ku keda nos mester hendenan ku mester enfoká mas mihó, nos mester bira mas. Nos mester konta nos bendishonnan manera nan ta bisa. Nos mester ta mas gradesido di e pida nashon ku nos tin aki, balorá e echo ku nos ta pais demokratiko ainda. Pasobra e e peligernan ku nos tuma kuné, e fulamento di pènchi ku nos tin, e pagamento di malu ku malu, e e e e e has e polarisashon ta pone ku e ta e ta e ta hasi e sistema hostil, hende no ta komprondé, ta kreamentu di kaos, e e e hasimentu, e usamentu di otro, e e forma ku nos ta duna e e e bachi riba politika ta pone ku hende no ta ta pèrdè konfiansa, no ta mira e e balor agregá di komprondé demokrasia. Anto ami ta kere ku for di e na momento ku mi a disidí ku mi ta hasi uso dje yamada ku mi tin di bira polítiko aki, mi tarea ta pa kontribuí, di di ta un sirbidó di bèrdat. Si bo, pasobra e ta e trabou di mas noble ku ta eksistí. No tin un otro kaminda bo ta hasi uso di un plataforma pa por guia un komunidat, pa por un ehèmpel den un komunidat, pa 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 fortifiká e vishon ku bo ta kere huntu ta yega na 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 un mihó bienestar. Dus pa ami e ta e ta parti dje proseso. Anto mi tin ku komprondé e úniko kos, bo tin ku tuma un desishon. Bo tin ku tuma un desishon, anto bo tin ku bai riba e kos ku ta mas konkreto, mas sólido, mas hustu, mas balansá. Riba dje bo tin ku bo tin ku fortifiká bo mes. Anto ami ta kere ku mi desishon ta bon. Ta konvinsé. Mi ta bai puntra bo si bo ta kere ku bo por make a difference. Anto naturalmente bo ta bisa mi si, pero laga mi konta bo un kos kòrtitu. Awor aki mi tin diesshete aña den periodismo, mi ta kere awor mi tin un par di siman ta make a difference. El a tuma mi diesshete aña, pero no ta ami el a tuma diesshete aña, el a tuma diesshete aña pa e hende komprondé. Osea mesun kos ku mi ta bisando awor aki mi ta bisando na diesshete aña pasá, pero kisas na un otro manera un tiki mas amplio. Pero diesshete aña a tuma mi pa mi make a difference den periodismo. No ta ami a bisa, e públiko a bis'é. Awor aki bo ta den polítika, bo tin un trayekto ainda pa bai. Bo ta kere bo por make a difference un dia? Anto kon e difference ei lo ta? Kon e hendenan lo bai bisa ate diferencia? Mi ta kere mi ta making.